Noj qab nyob zoo na, cov niam cov txiv muam phauj yaj laus, tsoom nkauj muam ntuj nus sawv daws txhua leej txhua tus na. Sij hawm thaum yuav tsaus ntuj no ces kuj rov qab tuaj txog puag no pag ntses no lawm thiab. Kuj yuav tuaj rhuav lub nkuaj nyuj no na, coj mus ua rau nraum tsev na, rau qhov tias lub sij hawm no los tsis muaj nyuj tuaj kaw pem no lawm thiab ces yuav tuaj muab rhuav coj mus ua dua tshiab na, coj mus ua nraum tsev, nraum tsev muaj ib tug nyiam nyuj thiab ces tsis muaj nkuaj ces yuav coj mus ua lub nkuaj rau tus nyuj ntawd nyob na, rau qhov tias koj muab kaw nws tej xwb los lo lo av thiab, tso quav tej los lo quav lo av thiab ces coj mus ua ib lub nkuaj me me rau tus nyiam nyuj nyob na. Es peb twb tuaj txog no lawm tab tom sawv sim kwv ncej los yog kwv cov ntoo uas yuav coj mus ua nkuaj nyuj no zom zaws na, no peb tsev neeg nkaus xwb. Ces kuj ncaj lub sij hawm Nkauj See thiab me ntxhais Kaj Siab thiab tus kwv Zeb thiab uas tus muam ntxawm lawv los lawm. Ces kuv kuj coj los yog lawv tuaj nrog peb kwv ncej los yog kwv ntoo nraum liaj no thiab na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg muam phauj yawg laus sawv daws nej ho caum caum kuv li caum caum peb kwv ntoo ua ke thiab na. Nraum no yog puag nraum pas ntses na. Nkuaj nyuj ces twb muab rhuav, tag kis no ces kuv txiv twb muab rhuav tag lawm na. Ces hnub no yog sij hawm tav su no mam li tuaj thauj, tuaj thauj ces muab thauj coj mus ua dua tshiab rau nram vaj nram tsev lawm na. Nraum pas ntses no los hav zoov thiab xwb ces tsis tau luag tuaj nyob thiab, peb los kuj khwv khwv thiab tsis yog nyob hauv tsev li xwb, peb kuj tuaj zov tsis tau thiab ces kuj yuav muab rhuav mus ua dua tshiab na. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej ho caum caum peb kwv ntoo yog kwv txiag rau saum tsheb thiab na. Ntxhais Kaj Siab tab tom kwv ib tug txog pem no na. Ntxhais Kaj Siab mas yog zaum no. Nrog peb kwv na, me ntxhais Kaj Siab tab tom kwv ib tug loj ntev kawg no daig cob cuab thoj pem no mas me ntxhais Kaj Siab daig pem koj. Sib zog seb puas dhau ntawd na. Mam mam na me ntxhais na. Tsis muaj tsaw kom tag cov ntau nej pom cov loj loj no na, yuav tsaw kom tag rau saum tsheb, thauj mus ua dua seb puas tau dua ib lub nkuaj nyuj tshiab rau nyuj nyob na. Twb twb muab ua tau lawm los yog thaum koj tsis tuaj nyob zov tau lawm ces koj yeej tau muab rhuav no dua thiab no mas. Ua tag ua dua li ua ob peb lwm nkaus li na. Zoo nkaus twb vaj teb tse koj twb ua tau zoo zoo lawm tab sis mas yog tsis haum siab ces rov qab muab tsoo dua ces mas rov qab los ua dua tshiab no tab sis mas tsis ua li cas na. Tej no yog yus lub zog thiab yus lub tswv yim xwb, koj rhuav los koj yeej ua tau, koj muab rhuav lawm los koj yeej rov qab ua tau na ces mas rov qab ua dua na. Lub caij no kuj yog lub caij paj xim duaj tawg liab vog lawm na, zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob dhau zog lub caij no mus ntxiv mas tawg ncw zog thiab yam zoo nkauj na, tej tsob txiv duaj no ces zoo nkauj tshaj qhov no na, tawg nrov paug xwb tab sis mas tam sim no nyuam qhuav pib tawg me me xwb. Ces tus Yim Thoob thiab tus muam Maiv nkawd kuj tuaj nrog peb kwv cov ncej no thiab na. Nej tub ua Vaj Pov, muaj zog kawg yog ua txim txiaj kawg. Txim txiaj kawg nkaus, tuaj tim no ua hauj lwm kawg nkaus thiab na. Cov no yog cov pua na, cov no cov txiag pua sab hauv. Koj ua nkuaj nyuj ces koj yeej muab cov no coj mus pua rau sab hauv na, pua rau sab hauv ua cov txiag nws tsuj thiab nws pw na. Cov nej pom cov no yog cov ncej na. Cov ncej, cov ncej, cov xyoob cov ncej. Ho cov me ntxhais Kaj Siab thiab nqa nqa no ces yog cov uas tav na, tav rau saud na. Yim Thoob tsis tuaj los peb mam nqa xwb mas yog. Tsis khoom los peb mam nqa xwb os. Tsis thav los peb mam nqa thiab. Dhau heev thiab yawg, khoom nyob li yawg. Nyob rau nraum liaj no kuj ua tau lub pas ntses loj loj li no thiab. ob peb xyoos tas los ces kom lawv tuaj muab cauv ua lub pas ntses no. Thaum ub mas yog lub liaj xwb hauv no. Qhov nej pom no rau puag pem ces kaum pas ntses ploj ntais puag pem no thiab, rau ces pas ntses puag pem no. Ub, pem no ces yog lub liaj xwb os, tab sis mas kuj ua ntau xyoo ces kuj tsis zoo mov lawm na, tsis zoo nplej thiab ua los tsis tau ntau thiab ces twb muab teev lub pas ntses no ua tau ob xyoos peb xyoos no lawm ces muab ua pas ntses lawm xwb, ua yug ntses tau noj lawm xwb na, nws tsis ua liaj lawm. Rau qhov koj ua liaj los tsis zoo mov ces tsis xav ua thiab, nkees nkees tas zog lawm, ces muab ua yug ntses lawm xwb na. Loj kawg kiag, qhov no hauv tob kawg kiag, lub pas ntses no txij nkaus rau tsev na. Zoo no tab sis mas hauv no tob heev os. Hauv no ces tob kiag li lawm. Hauv lub pas ntses no kuj tseem tshuav ntses thiab, tab sis mas kuj tsis coob lawm na. Li uas xyoo tas los ces kuj tso coob coob tab sis mas kuj muab txhom tag lawm, muab tso noj thiab muab txhom tag lawm ces kuj tsis muaj coob lawm. Tshuav tej nyuag uas seem thiab tshuav ib ob phom tom qab no lawm xwb ces tshuav tsis coob na, tab sis mas kuj tseem nuv tau noj thiab. Yog koj muab tso tas nrho no kuj tseem txhom laiv me ntsis thiab na. Tej ntug pas ntses tim no muab luaj do do li no, yuav cog zaub nyuj thiab yuav tseb zaub nyuj rau na, nyuj thiaj tau zaub noj na. Lwm hnub ces yus cov nkees nkees tuaj tuaj nkeeg no ces yuav tau tuaj de tej ze ze tej ntug pas ntses no xwb ntag. Tab sis tau mus tsoo hav zoov lawm na. Txoj kev no kuj yog mus rau puag pem hauv liaj lawm, puag pem kuj yog liaj na. Tseem tshuav ib theem liaj nyob rau puag pem no tseem ua nplej na, niaj xyoo ua tab sis mas tau tsis ntau ces kuj lam ua tau muaj 20 30 hnab xwb tab sis mas kuj tseem ua tas zog thiab. Ces thaum lawv tuaj nrau lub pas ntses no ces kom lawv khawb txoj kev no pub rau yus mus tsav tsheb mus npo mus ua liaj puag pem na. Puag pem lub kwj ha dub dub uas nej pom laug los no hauv. Tus npam ntxawm thiab tus kwv ntxawg twb muab tus tum rau saum tsheb no twb yuav tiav lawm na. Tshuav me ntsis me ntsis pem no lawm xwb. Txhob nqa ntau yog nqa me ntsis xwb. Ua koj tiam sis no kuv ntsia koj ntsub nkaus xwb. Nqa peb tug tas nqa peb tug, txhob nqa ntau hnyav. Tus muam tus tub no los nquag tiag tiag thiab lauj. Me tub, me tub Vaj Pov, nquag kawg yog, kwv tus loj loj na. Khiav li khiav xwb, me tub no nquag na. Lub nkuaj nyuj tiag tiag ces nyob ntawm qhov tus yij sawv kiag no na, lub nkuaj nyuj tab sis mas muab rhuav ces yuav coj mus ua nraum tsev nraum zos xwb lauj. Nraum pas ntses ces yog tsis tau tuaj yug nyuj lawm na. Lwm hnub ces yus nquag ces yus tuaj de zaub mus pub xwb os. Nkuaj nyuj ces muab rhuav kiag lawm. Lwm hnub yog tias rov qab muaj nyuj no mam li tuaj ua lub tshiab yog. Lub no ces lwj lwj coj mus ua nraum tsev, xuab qhau ntej nraud, lwm hnub yog muaj cov hoob nyuj loj ces mam tuaj ua lub tshiab xwb. Yog, wb los wb ho khiav lawm thiab ces tshuav neb ob leeg xwb, neb tuaj lub nkuaj nyuj no yeej ntoo ntau tsawv thiab os, no tsawv ces ob leeg yeej kam kam ntev thiab. Mas rhuav mas no lub dab zaub nyuj thiab, coj lub dab mus tib si. Lub dab no txua ntev kawg thiaj tau lub dab no na, tsis yooj yim os. Laj txua tau, txua nyuaj heev na. Ces tsam no ces nqa mus ua rau nram tsev tib si na. Nqa tag nrho no los sawv me ntsis me ntsis tej no xwb. Tej no coj mus ua taw rauv tej no na. Tab tom ua qhuav kawg nkaus li coj mus ua taw xwb. Cov no mas ua taw rauv mas sov heev cov no. Sawv ntxov los ua tshais noj ces tau cov no cub mov, cov no mas koom tshaj plaws cov no. Tag nrho no sawv me ntsis me ntsis lawm xwb ces Yuav muab tsaws rau saud kom tag nrho na. Tej koj ces coj mus ua taws, coj mus ua taws rauv ntag yawg. Tau taws qhuav ntag. Taug kev kom taws qhuav ces tej thaum no ntag. Coj mus ua taws rauv na, cov no ua tau ntau xyoo ces tshwm kav tag li lawm. Coj mus lub tsab los khov ces coj mus ua taws xwb. Me tub, nqa ib ob vog xwb. Cov txiv phooj cov ywg, mas phooj ywg laus niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus na, peb ces peb tsev neeg ces coob coob kawg nkaus li, peb ces ib tsev 20 leej li kuv hais na, peb mas coob tas zog li, ua dab tsi los npoj ntws no xwb, coob kawg nkaus na. Ces sawv nqa cov vov no mus vov xwb na, cov no yog cov uas kuj yog tsis yog xam kas xim thiab, tam no kuj yog ib co dab tsi, cov nqa puag nram kheeb Suav los. Cov no vov tsev no zoo kawg kiag na, cov no tsis txaus nag li na. Kwv cov no mus thiab. Ib pawg no thiab na. Cov no ces coj mus vov na, cov no coj mus vov rau saum qaum tsev na, es kom los nag txhob ntub, rau qhov tias lub caij no mus yog lub caij ntuj nag zuj zus thiab ces yuav tau rho cov xam kas xim tuab tuab li no mus vov thiaj tsis txaus nag na. No mas nrov toog ntsej tiag tiag na, no kig kig kag kag, toog ntsej kag kiag li os. Tiam sis mas cov vov tsev no mas kuj zoo kawg nkaus thiab tsis txaus nag li na. Nag loj npaum cas los tsis txaus nag li lauj. Tag nrho no lawm, no ces npaj siab yuav mus. Txawm ob peb tug ntoo pem tim qhov no ntxiv ces peb yuav mus tsev lawm xwb na. Tsis txaus thiab, lwj lwj thiab ces yuav mus txiav peb tug ntoo ntxiv thiaj zoo mus ua nkauj nyuj na. Ces sib caum mus txiav ntoo thiab na, cov txiv phooj cov ywg na. Ub, siav kawg kiag, yog dub nciab xwb. Tsob no yog txiv zaub kab, tsob no. Tseem tsawg ntoo txaus sab sab ces sib tw los noj txiv no. Peb mam cog pab diab ntag. Peb ces vij thoob plaws tsob txiv no. Coob kawg kiag. Ub, siav kawg txiv zaub kab. Tej riam no mas dub tiag tiag, dub nciab, muaj ib co tseem tab tom liab liab yuav pib siav na. Ib co twb qhuav qhuav lawm, zoo cov no twb qhuav qhuav lawm os. No twb qhuav tag na cov no. Zoo li cov no tab tom yuav pib siav na, yuav pib siav thiab. Qhov no tab tom dub dub lawm, qab heev zoo no. Pem, mus deb yus, mus deb yus pem. Deb cov koj ntag los. Peb mas cog peb tus no dua li peb coob kawg kiag los vij tsob txiv no du lug. Peb tuaj tsaws tsaws lub nkauj nyuj no tiav ces ho los noj txiv na. Qab kawg nkaus, peb coob kawg kiag na. Ntawm no ces yog Yij Tub thiab tus muam Neeb nkawd lub liaj na. Ntawm no ces kuv ces nyiam tuaj de tsob txiv zaub kab no na. Tsob txiv zaub kab no mas lub nciab tsuas yog tias tsam tshav ntuj nws qhuav zog. Xyoo no twb yog tsis tshua hlaws lawm, xyoo no ob xyoo tas los hlaws tiag tiag, tej no mas loj luaj luaj nkaus tes mus xoo. Noj ib chim ces qhov ncauj dub nciab. Tus khaws los muaj na, ho tus de los muaj. Ib chim ces nplai dub dub. Ua me li no ces khaws av nkaus na. Cov hauv tseem qab tshaj cov saum txiv saum ntoo no ho. Dub nciab. Poob los xwb li. Ua tsaug lauj, kuv noj lub xwb kuv twb tsau plab lawm. Koj ntxawm saib koj cov. Muam Nkauj Ntxawm de tau ib tau liab ploog thiab cov liab ua ke no. Ib pliag coj mus nram tsev coj mus ntsis kua txob hab yam qab. Cov poob los khaws si. Txiv zaub kab na, lawv tias txiv zaub kab na. Tsis yog yub, zaub no. Ntxawm kaj siab, nce siab os. Ub, txhob mas qhuav ntej mas. Kaj siab ces nce nto plaws ntsis ntoo. Mus lauj, mus noj xwb peb noj. Ces ab ntxawm thiab tus tij laug nkawd tus ntxhais nkawd los noj txiv zaub kab na. Me tub, me tub nrog ab ntxawm thiab Npam Lis nkawd noj. Ub, qab kawg, cas koj de tes ntsuab los Npam Lis? Tes ntsuab koj ntshe koj noj cawv. De tau kiag, nciab li lawm. Cov phooj cov ywg, cov txiv, peb noj ke os. Puas qab me tub? Qab kawg los? Qab kawg ces noj. Txiv qab kawg kiag, twb dua zog tuaj txog thaum ua ntawd mas. Puas qab Npam Lis? Qab kawg li yog? Npam Lis ces qab heev no. No ntsw ntsev ces tseem qaub thiab na, qab heev. Kuv mas los qaub ncaug kawg kiag li os, kuv tos tsis tau li lauj. Los ntag, tsis noj ntej, ntsia no ib pliag tso. Cov txiv phooj cov ywg na, nws yog nej lub tiaj lub chaw mas nej puas tau noj cov txiv zaub kab no dua na, nej hu li cas na? Tab sis peb mas peb hu ua txiv zaub kab no, ho xyov nej hu li cas na cov niam cov txiv phooj cov ywg na. Nej puas tau noj dua na? Los nrog peb noj ua ke na, qab kawg nkaus li. Tab tom tuaj tsaws lub nkauj nyuj no sab sab thiab ces tab tom tau txiv zaub kab no los nrog peb noj tom ntxov ntxaug ua si na. Me tub, niam tais los nrog peb noj txiv zaub kab os. Qab qab heev os. Qab tiag tiag na. Qab tiag tiag yom. Koj xaiv ib co tsheb rau kuv. Koj xaiv ib lub tsheb thiab xaiv ib lub, koj ib lub ris kuv hnav. Koj ces ob lub ces tes xa los lawm yom. Ces cov txiv phooj cov ywg los nrog peb noj txiv zaub kab, qab kawg nkaus na. Kuv yeej mus nrog lawv noj lawm thiab os. Muaj no ces los txog ntua tsev lawm na. Yuav npaj thau lawm xwb na. Yuav muab thau tso rau qhov no. Muab ob daim txiv no coj los teem ces yuav muab thau rau kom txhob nkhaus thiab. Ces yuav ua Nkuaj rau qhov no na. Qhov no muaj ib lub tab sis mas rau tus loj lawm ces tshuav tus me me no na, tshuav tus no ces yuav ua ib lub nkauj nyuj rau tus no na. Tus no yog tus me na. Nyob qhov no xwb ces los los quav thiab los los av thiab kuj no no tau zog li. Yuav coj los ua lub nkuaj rau qhov no rau tus nyuam heev me no nyob na. Thauj lawm xwb na, thauj rau qhov no na. Nej cov txiv cov tub cov yawg ua tsaug ntau rau lub sij hawm caij nyoog uas nej caum kuv, caum peb tsev neeg mus thauj ntoo los yog mus thauj lub tsev nyuj no na. Txog qhov no ces peb tseem yuav tsaws ntoo los yog tsaws tawm ntev ntev thiab ces peb sib ntsib li no xwb. Peb mam li sib ntsib rau lwm hnub lwm zaus los yog lwm qhov chaw tshiab. Nej cov txiv cov phooj cov ywg, hais tias nej twb caum kuv lawm los muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov txiv cov phooj cov ywg na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm hnub lwm zaus na. Ua tsaug ntau rau nej os, peb mam li sib ntsib dua na.